şakasını yapacağım. Annemin telefonu kullanacağım. Şarkımız ise Too Good olacaktır. Ama anlamayacağımı düşünüyorum. İnşallah anlamaz. O zaman hemen başlayalım. Evet, başlıyoruz. Umarım anlamaz. İlk cümlemiz. My friends always feel the need to tell me things. Seems like they're just O zaman onun cümlesini bekliyorum. how to talk to you. I don't know how to be there when you need me. It feels like the only Ya. time you see me is when you turn your head to the side and look at me differently. Şimdiki cümlemiz ise And last night, I think I lost my patience. hani ne diyecek acaba? Baktım. Seninle nasıl? I hope you can take it. I hope you can take it all. I'm too good to you. I'm way too good to you. Onun cümlesini bekleyelim. Yazıyor. Doruk. Tamam. Şimdi onun cümlesi gelecek. Nasılsın diyebilirsin mesela. Arkadaşlarım sürekli I don't know how to talk to you. I just know I found myself in lost with you. Lately you just made me acaba onun cümlesi ne olacak? Hangi arkadaşların? Tamam. Öbür cümlemiz bugünlerde onlar. realization, and I hope you can take it. I hope you can take it all. I'm too good to you. I'm way too good to you. You take my life for granted. I just don't understand. Yaklaşacak. I'm way too good to you. You take my life for granted. I just don't understand. Şu anda cümlesini yazıyor. Çevrim içi. Bildiğin konuş işte. Şimdi tamam. Gönderelim. Şimdi yazıyor cümlesini. Of, anladı ya, anlamaz sanıyordum. Anladım. Ya. Ya. Gerçek. Ya nasıl buldu lan? Aa, buldu vallahi şarkının adını. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Bay bay.